Ааһан эрэр 2015 сыл доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр сүрэх ыарыыларын сэрэтиигэ анаммыта. Ньурбаҕа түөрт Бүлүү умнаһынан сытар улуустарынан быраастарыгар анаан семинар-практикум буолан ааста. Валентина Кириллина салгыыр. Өрөспүүбүлүкэ доруобуйатын харыстабылын министерствотын биригээдэтэ алта кылаабынай быраастан турар. Кылаабынай терапевт, кардиолог, невролог, эндокринолог, пульмонолог уонна нефролог Бүлүү бөлөх улуустарын быраастарыгар семинар ыыттылар, маны таһынан оройуоннааҕы поликлиникаҕа ыарахан диагнозтаах ыарыһахтары көрдүлэр. Оттон маннык кэлэн көрөллөрө үчүгэй буоллаа дии, кыамматтар инньэ гынан куоракка баран көрдөрө кыахтара суох. Ол иһин манна кэлэллэрэ наада специалистар. Ол аппараттаайан була манна оччо туох да суох була. Ньурбаҕа Сунтаар, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү ыарыһахтарыгарынан кииннэммит первичнай-сосудистай отделение 2012 сыллаахтан арыллан үлэлиир уонна бэлиэр үтүө түмүктэрдээх. Статистика көрдөрүнэн биһиэхэ смертность даҕаны, заболеваемость даҕаны, ити инфаркт, стенокардия, ону инсульт киэнэ биһиэнэ аччаата. Именно этиэхпин баарабын трудоспособнай үлэлии-хамнаһы дьон дьоннорго. Республика главнай кардиолога Татьяна Томская коллегаларыгар маастар-кылаас көрдөрдө. Ыарыһах отделение киирдэ да, төрдү иһигэр диагноһа туруоруллан, суһаллык эмтэнэн барыахтаах. Маныаха хронометраж оҥорууга сүбэлэри биэрдэ. Дальше хайыннары хайдахтаах бу первично-сосудистое отделение Ньурба бу түөрт Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар ото кини эппиэттээх буолар. 60 тыһыынча улахан киһиэхэ кини үлэлиир. Онон бастаан ПСО киирэн баран иккис реабилитация бараллар, онтон уже олорор эрдэринэн. Реабилитация, ол эбэтэр ыарыһаҕы чөлүгэр түһэрии салаата чугас сытар Антоновкатааҕы участковай балыыһа баазатыгар арыллара былааннанар. Билигин манна өрөмүөн үлэтэ бара турар, былааҥҥа оборудование аҕалыы, штаты аттарыы бааллар. Бу салаа арылыннаҕына, сүрэх, сосуд ыарыһахтар ыраах куоракка баран эрэйдэммэккэ, Ньурбаҕа тустаах көмөннөн ситимнээхтик туһаныахтара. Валентина Кириллина, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба.